Yabona, xa unamakhwetha abayi-7 or 10, hawu, ngophuma utyebile bakhwetheni because baneebhekile aba. So and apha ndiyoba ngukhanki, ndingafuni uba ngikhankathi because of ndiyayazi ngoJuni ndizawuhlutha, yabo. Ezaa bhekile ziyi-10 ziza kum. Rasi, uThixo yandithethayo, ndikhe ndondliwa yinja. Uzawuyazi xa ndikucacisela. Inja, rasta, inja, inja ebhinqile yandondla nditye. Hola, hola, bafethu, it's your boy Ndiyara Magazi ufethu makamkhulukhulu nkabaze bimini kalebele saqhaka Mr. Kitswere Plug, as you already know the vibes. Abanye benu badazi njengo Rasta we country, uMr. It's delicious, you should try it. Yeah, but namhlanje siphethe ubudane kwakhona kule podcast yethu eBDE Media TV. Bhuti, kunjani? Kuhle, mntanam mani, niyaphila nina? Siyaphila nathi, bhuti. Ndikuvile uba ikhona i-message obawula usisherela yona kwakhona apha. Sizindlebe, bhuti, without wasting any time. Noko you are a man that need no introduction, as I said before. Yeah, no man, kune story endibonayo basi abantu bayasithandile, benishera indaba yolamba, yoba ndiyayicaphukela ngoku because ndi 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 ndiyo ndilambe kakhulu, ras. Andithethi ulamba, ulambe kuba kukhona ukutya, ulambe ngoba akukho emva, uyibo. So indlala ndikhule nayo from ebuntwana, ndisengumntana, ndikhulele endlaleni. Laa nto yokhulela, utya inkobe ubheke esikolweni, ubuye utye inkobe okanye ungatyi, uhambe uyocela, uthunywe emizini uba hamba ozinkinqela umilimili, hamba ocela umilimili emzini. Ndikhulele kuyo, but ke ngoku esaa story bendishera ngosendiyindoda ukuba yandilandela indlala sendikwi-level yoba ndibe yindoda. So uyongena kwam ebuseleni, rasta, ndayongena ngenxa yendlala. Naxa ndiyeka ndiqomba ndidikiwe ubusela, ndisengciphekweni yokufa, yeyi, yawesa indlala. Jonga kulaa ndawo bendithetha ngayo yaseChicken Farm, ras, phaa eChicken Farm eMonti, yona ndawo indlala endiqomba inditye kakhulu phaa. Nda endapha ndaba ngukhankatha. Ukhankatha ngumntu ohlala nabakhwetha. Ebakhwetheni mos kubakho ibhekile yabakhwetha ebakhwetheni, so uzawutya kulaa abakhwetha before batye. Ukutya kwabo kuqala kum, ndikujonga uba ku-right for into yoba batye, uyabo. So nditye, ndizive uba ndihluthi, ndibanike abakhwetha. So ndileqele into yoba xa nguJuni ingase ndibe nabakhwetha abayi-5 or 6 or 7. Yabona, xa unabakhwetha abayi-7 or 10, hawu, ngophuma utyebile bakhwetheni because baneebhekile aba. So and apha ndiyoba ngukhanki, ndingafuni uba ngikhankathi because of ndiyayazi ngoJuni ndizawuhlutha, yabo. Ezaa bhekile ziyi-10 ziza kum, rasi, zonke. Akutyiwa without mna. Kuthiwa ufatere, fatere, ukutya makuqala kujonga ngufatere. Ndinenyama yam, ndinentoni. Ebuhlungu uphuma kwabantwana esuthwini, aba bazali babantwana abe bebendazi uba kukho laa mfana ugcina abakhwetha apha. Nethi baphuma abantwana, ndibuyela back to square one endlaleni. And ke ngoku aba bazali, into ibisidibanisa iphelile. Noba ndingayonyoshoza phaa, ndiyothi ngcu, igqithile into, akusekho mkhwetha. Mhlawumbi ndiyohlalela loo soforo bazawuyitya, bayandiphakela ngoku iselikrwala le ntwana isafikayo, le ntwana bandiphakele. But phakathi nendawo ubona bedikiwe, hayibo kaloku, ayi, akusekho mkhwetha apha, uyabo. So buye mbozigidela, yebo. Ndiyaba ndowulinda omnye uDisemba, ibinguJuni. Xa ufike loo Disemba ndizawuba famous ekazi bo, ndizobhatalwa ngeebhotile, ndiphinde ndibe nokutya. Ebuhlungu, rasi, ndaba nenja. Le nja ndayifumanile intshontshwana elithokazi, intshontshwana. Cinga ufuya inja ulambile, uzayityisa ntoni? Uyayibona, ufuna inja ngapha, inja funeka iboqoke ngapha, ilambile ngapha, uyifuyile, funeka ihambe iyogida nayo, iyoqwayipha, ibuye izolala endlini, khonkothi ilambile. Le nja yakhula le, rasi, uThixo yandithethayo, ndikhe ndondliwa yinja. Uzawuyazi xa ndikucacisela. Inja, rasta, inja, inja ebhinqile yandondla, nditya ukutya okuze ngenja. Rasi, le nja ne yathi xa ikhulile yazala. So ibithi xa izala, izala amantshontsho, ibizala ibethe na-10, 11 le nja. Ndihlala nayo. So xa ikhula la mantshontsho, akhula mahle mabukubuku. Ndithengisa la mantshontsho, rasi. Uthengisa kwam la mantshontsho, ndifumana imali yoba sikwazi utya nale nja. And jonga, kuloo rayisana ingaka funeka ndiyazi uba kukho xa ndiphaka, ndiphakela unonjana, ndiphakela nezinjana ke ngoku seyize nenjana, funeka ndiphakele ezi njana zininzi. Iinjana zam ndandizithengisa zingekagqibi ukhula because of ndilambile, nale nje ilambile, sisabukuza ndisebantwini abantu bazithathe izinto ziyokhulela phaa. Indondla le nja yavela yabhaca, zandiyibona uba because ndandingashiyi nentshontsho eliyi-1, because funeka ityile le nja, nam funeka nditye. Uyibo? Bhaca ingca inja, ndayibona sendingasayiboni bayotsho ngenxa yendlala. Yho, hayi rasi, indibambile laa, indibambe to the point of imizi, rasta, yaseChicken Farm bendiyazi endiphakelayo uba yisophoro ngoba namaxesha. Ndothi ngcu esofeni, fike ndihlale phaa, ndishawute phaa, abantu bayaphaka phaa, asina-ration kazibani bani thina, asina. Ndiqomba andiyindawo, bazawutyiwa ngunembeza, bayandiphakela qha noba bandiphakele kanjani, andiyindawo, ndizawuhlala because of ndilambile, rasi. Uyayibona, ndiyitshintshatshintsha imizi ngoba mhlawumbi kulo bantu bandizawutya kayi-2, awutya kule imini le yonke andityanga, rasi. Into endibethayo uba ibangela uba ndiye emzini ndiyocaka, ndiyolinda isophoro, kungenxa yento yoba ebusuku nje babelela abantu, amathumbu azawungxola, ubuthongo ulambile abuhli, rasta, abuhli. So ibindibetha, ndilinde kulo mzi, nditye kabuhlungu, ndiyazi uba kunzima nokuthi yo intlupheko, ras. Abantu ohlala nabo ehlathini, oosaluka bam, kunzima nothi ngokusaluka mhlawumbi uthi because iyaba ngathi ndiyamjongisa because isimo endandikuso, yabona, amaxhego a-acta phaa kwityala lamawele ophaa kophekeza wayebhetele uphekeza. Ndandinjengalaa maxhego kuthiwa zii-extras, abantu aba bangathethiyo babekuqothololo phaa, ndandinjeya. So ukuba uneentloni nothi emntwini oluke nayo ngusaluka wakho, uyazibona nawe uba uzamjongisa ngabantu uba hayi bo, lo mntu nje. Uyayibona, even amantombazana, ras, amantombazana ayithi rha, ndinganawe xa noma mhlawumbi ndiyafuna nje, ndinganawe xa ungubani wena. Bendiqomba, heyi Thixo, heyi nyhani mani, kodwa hayi, ndiyazibona nam, i-life indikhabile, yayindikhabe nyhani life, ras. Ndihambe ke ndiyokuhlala kuloo mzi, ndilinde kuphakwe, ndimke kulowo ndiye komnye. Ikhona nomnye umfethu owashona okuthiwa nguNcedo, Ncedo Yesi, wayenamarasta, wayehlala phaa kuCentana. Laa mjita wayekwazi undipha ibhikini yakhe, andiphe ibhikini, athi nantsi ibhikini, awunabhikini? Andinayo, rasa, andinabhikini. Andiphe ibhikini, andiphe into onxiba. Unxiba ii-flops ungathi uzulisile, ezi flops awuzulisanga, uphelele kuze uzazinxibana ngomso. Andiphe isihlangu, andiphe umjita, mhlawumbi loo nto, loo nto kutya yinguye ke, andishiye mhlawumbi kwakhe, qombe xa ndishiyile, hayi, ndisecibhala, uzawufika ukutya kuphelile because uyayibona, ayikho into endiyicingayo, kupheka, uyayibona, ndibukele i-TV kuphela, ndipheke. Xa ishushu afana nangoba ngumntu naye, xa ishushu athi, utya mna nje phambi kwamankazana, utya mna, unxiba mna, uthintini, uyabona. Bendiqomba ngoyena ongathi uyandi-understanda nomjita, uyayibona. Ngomso akazi uthetha loo nto, zaphinda ndothi ngcu, andiphakele ezigidelo, uyabo. So abanye bedikwa, bedikwa, kanti andandibasoli because yeyisisimo endandikuso, isimo endandikuso, rasi, yeyisisimo soba akho mntu anoba yiyo lo. Akho apha anoya khona, so angekho umntu unondinceda because uyandibona uba ndizawufela kule into. Wonke umntu amehlo wakhe wayejonga into yoba ndizawufela. Kulaa ntlupheko kanti uThixo uyabona wena Ras, xa undibona ngoku, because undibona ngoku apha eBhayi, xa ujonge mna ngoku ujonge i-comedian ezizamelayo, otherwise esakhulayo, ayinamali. Ujonge umuntu onjalo uba hayi, kodwa iyathembisa, ingathi ingakhona nomnye umntu ongandaziyo. Xa ndijongile ujonge uba isazama le, mhlawumbi iyabhaqa amaliqiliqana, but iyazihluphekela, uyabo. Mhlawumbi omnye athi, "Hayi, uyazihluphekela udani," uyabo. But kum, yhu, kum ngoku, hayi rasta, hayi, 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 uyabona kum lena into ndikuyo, ndiyibillionaire mna. Kwilife yam yayizolo nelife yangoku, mna ndiyinqokonqoko. Even rasi abantu abandaziyo, abayaziyo ilife yam ya, bayazi nqo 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 ndiselisela, ndiseliphara, ndiphila impilo yohluphekeka. Xa bendijonga ngoku babona imillionaire, babona into nqoba Thixo ukude, uyabo. Umzekelo, ndikhe ndothuke mna even nasereyidweni xa kubuza into yoba uthini ngecomedian ezirhalela uzibona kule ndawo ukuyo, nqoba Thixo, kukho indawo endikuyo na kanti, uyabo. Kukho indawo endikuyo, oh, ndisendaweni mos, he, ndisendaweni. Endijonga ras, ndingaxelela into yoba andinandlu, andinandawo yohlala yam, andinandlu. Soze uyibone loo nto ras, soze uyibone uba andinandlu, andinandawo yohlala and ndihlala endaweni engeyo yam. Even ngoku ikhaya lam lisabotyokile, lawo libhodlokile ngamabhodlo even ngoku. So loo nto uyoyiva xa ndiyithetha. But rasi, ayikho into endi and ewe, ndiyarhala uba ngenye imini uthi xa ndipha amandla ndikwazi ukwakha, ndifele ndinomzi wam. But ras